Ég er þeirra skoðunar að það ætti að styrkja eiginfjárstöðu Seðlabankans og stórauka gjaldeyrisvaraforðann. Ég held að það verið ægileg mistök að nota ekki tækifærið meðan það gafst og var mjög grá upplagt að halda gjaldeyriskaupum Seðlabankans áfram. Ég skildi aldrei af hverju þeir hættu þegar að við blöstu þar aðstæður sem þá voru og eru enn, að þeim mun sterkari sem gjaldeyrisvaraforðin væri og þeim mun sterkari sem Seðlabankin væri, þeim mun líklegra væri að okkur tækist að fara mjúklega í gegnum þetta, að gengisbreytingarnar yrðu vægari en ella og svo framvegis. Þannig að þó að þar hafi vissulega verið nokkuð að gert, ég viðurkenni það, það hefur verið gert, þá held ég að menn hefur þurft að bæði fyrr og í miklu, miklu myndarlegri mæli þurft að styrkja stöðuna þar. Hver var ástæða þess að norska krónan hélt velli í gjaldeyrishruninu á Norðurlöndunum í kjölfar bankakreppunar upp úr 1990? Hún var bara ein. Sú staðreynd að norski seðlabankin er óheyrilega sterkur og stendur hátt upp úr í samanburði, hlutfallslegum samanburði seðlabankan á Norðurlöndum. Finnski, sænski og danski seðlabankin réði ekkert við ástandið en norðmenn stóðu af sér. Og við sluppum reyndar furðanlega vel, merkilegt nokk, kannski að því við áttum þá ríkisbanka sem höfðu þá stöðu að hafa ríkisábyrgð á sínum lánum og ríkið að bakhjalli og sildu í gegnum bankakreppuna miklu, miklu, miklu mun mjúklegrar en engavætu bankarnir á hinu Norðurlöndunum gerðu. Bankar, nei, hún er ekki komin, bankar sem að höfðu verið engavætir árin á undan í Noregi og Svíþjóð enduðu aftur að miklu leiti í eign ríkisins.